my presentation. Amen. Kodwa ke ndiyazi uba anditholi ndingashumayelanga. Anto ngathi na ndingatitsha kodwa ekugqibeleni hallelujah. So can we get to our first slide? Amen. Praise God. Can we take the book of 2 Kings? Okumkani besibini isahluko sesine. Amen. Verse number 1 to verse number 5. Ngicela ke abantu abaninzi namhlanje wangena umakholi bethuna. Hey. Masiyeni ke 2 Kings chapter number 4. Ana basingahlala phansi namhlanje. Hallelujah. It's okay. Okumkani besibini isahluko sesine. Amen. Ma yithi tata intambo ziphelele ivele ibambe kanjalo ezibamba kanjalo kaziphela. uElisha wandisa ioli yomhlelokazi. Ke kaloku umfazi othile kubafazi bonyana babaprofeti wakhala kuElisha esithi, umkhonzi wakho indoda yam ifile. Uyazi wena ukuba umkhonzi wakho lowo ebeboyika uYehova. Ke umboleki imali uze kubathabathela kuye onyana bam bobabini ukuba babe ngamakhoboka. Verse 2. Wathi uElisha kuye, ndikwenzele ntoni na? Ndixelele, unantoni na endlwini? Wathi, umkhonzazana wakho akananto endlwini, kuphela ligubu leoli. Verse 3. Wathi, hamba uyakuzibolekela izitya ngaphandle kubamelwane bakho bonke, izitya ezize zingabi mbalwa. Ungene uzivalele wena nonyana bakho, uthulule kwezo zitya zonke, uzishenxise ezizeleyo. Qhubeka mama. Wazivalela ke kuye, wamka ke kuye, wazivalela. Yena nonyana bakhe bezisa kuye bona, wathulula yena. Kwathi zakuzala izitya, wathi kunyana wakhe, zisa esinye isitya kum. Wathi yena kuye, akusekho sitya. Yanqamka ke ioli. Verse number 7. Waya waxelela umfo wakwaThixo, wathi yena, hamba uyakuthengisa ngeoli leyo, uhlawule ityala lakho, uphile wena nonyana bakho ngeseleyo. Amen. Hallelujah. Thixo ke makasike mfundo kwezulu lakhe egameni likaYesu. Amen. Ndicela ke siphulaphule namhlanje as is students eklasini. Hallelujah. This is also about the principle. It's one of the principles of success. Hallelujah. Lord, go and borrow containers. Hallelujah. It's also the part and the parcel of the principles of success. In a nutshell, bazalwane, ndiqhubeka nala message. Hallelujah. But ke manje ndiqhubeka nayo, ndiphethe i-principles, ndiphethe i-miracles. Hallelujah. Because this first 2 Kings chapter number 4 usivezela i-principle ngexesha elinye. Ndiyaqala uyibona lisenzeka. Sibona umuntu ebamba umqathango kusenzeka ummangaliso. Hallelujah. So either you're going to master principles, you qualify in this class. Hallelujah. Either you are expecting a miracle, you also qualify in this class. Amen. But because I'm a preacher that is called by God, ibalekile into yoba ndiyenze i-justice. Hallelujah. Ethi incwadi yokumkani chapter number 4 iqulwethe okungenani imimangaliso eyenziwe nguThixo eyi4. Emingaphi? A4. Awuqala ngulo uProphetess agqibo sifundela wona, which is lenza uthetha ngayo. But the second one after this is about a Shunammite woman. It's also found in the same chapter. Hallelujah. In fact, after the miracle of this widower, hallelujah, we see a Shunammite. And after the Shunammite, who was barren, owayelidlolo engafumani bantwana, simbone efumana umqondiso wofumana umntana. Ngande yayicutha kanti i4. But ekukhuleni komntwana sibona umntwana ebhubha esakhula.
Sibona kwalapha ku chapter 4 uElisha evusa unyana womhlolokazi. Ukanti isihlobo zami kwakulo chapter 4 sibona ukufa kusembizini. The death in the pot. Kwakulo chapter 4 sibona uElisha ethatha igqabi eliphosa embizini nokufa. Esithi le mbizi ine poison mabaphinda abantu bayitye kwakutsha bekune poison. Sibona abantu bengaguli. Kusithwa igqabi likuphilisile ukutya. Igqabi liphilisile ukufa okusembizini. Hallelujah. I'm tempted to reach to all of these because they are very interesting. Hallelujah. But let me dwell to the first one. Amen. Which is chapter number 4, verse number 1. Chapter number 4, verse number 1. Let me paint a picture of a couple. Of a couple. If you come as a couple, can you just come, my beautiful couple? Can you just come, my beautiful couple? Hallelujah. Is a mama son clone? Hallelujah. I wanna, because I'm teaching, I'm teaching. So when you teach, you indoctrinate, you inject something in someone's brain. Hallelujah. Because even after many years, you will still remember and recall this. Come next to me. You're a beautiful couple. Clap hands for them. Hallelujah. In fact, I will then expect you to take their chairs to be here. Those 2 chairs to be here. Amen. Here is a scenario, hallelujah, that I want to paint to you. Amen. This is my right hand man. This is my indoda endisevayo. Indoda endiphathela izinto zami. Izixhobo zami zitheni? Ziphathwa yile ndoda. Hallelujah. And this man indoda enefamily. Bakhona abantwana bakho abayi-2? Oyi-1. Ngicela aze ngaphambili. Indoda enjani? Enefamily. Ndicela omnye wesibini bethu nakhawuleze aze ngaphambili lonwebileyo nje. Hallelujah. I'm teaching. And I'm intentional about today's teaching. I spend my time to pray about this, and I spend my time to prepare as well. Hallelujah. Ngicela umntwana nje all right. Is a limit. Come. Hallelujah. Yanga umama. Ndifuna ukubonisa izinto endicinga bafamana zasi affecta namhlanje esingazaziyo. Amen. Lo tata is my armor bearer, if you like, is my protocol, if you like, is the man I have seen him as my potential successor while I was still alive. Ngumntu endimbona ingathi nguye onothatha umbono wase El Shaddai aye nawo phambili. Qha andimxelelanga, qha ndiyayazi na. Vukani bazalwane. But isimanga oyena umuntu ondibelieve kakhulu kule family ayinguye. Ngumkakhe. Ayingomkakhe nje kuphela, ngumkakhe nabantwana bakhe. Yena uyandibelieve. Kodwa uyandibelieve partly. Kwinto ezithile akandikholwa. But ifamily yakhe yona endikholwa kwinto yonke. Kwenzeka iphutha ke ngoku lobana athi lo muntu noba endilandela ndi-dynamic, ndigqotshwe kanje, ndisetyenziswa nguThixo ngolu hlobo, andikholelwe ekumangaliswa nakumadimoni, angandikholelwa ukuthi ndingayithetha impumelelo phezu kwakhe. So inhliziyo yakhe malunga nempumelelo ithini? Ivaleke. Loo nto yamenza into yokubana athe xesha ndisevayo athi gabhu ematyaleni. Angathi gabhu nje ematyaleni, athi gabhu ematyaleni nefamily yakhe. Ngelishwa ke, ngoba ilishwa liyakwazi kowalo. Wase wabhubha lo mfo. Wabhubha esematyaleni. Phofu ukhokhelwa ngubani? Ukhokhelwa nguElisha. Umpondo zihlanjwe kubaprofeti. Umpondo zihlanjwe ukuthethela izinto ebantwini zenzeke. Kodwa unyana aka-reflect uyise kuleni area. Ubhubha kwakhe, bhubhile tata wena ngoku. Phele yakhe indima. Emveni kwesingcwabo sibona izigantsonso. Yizatata ungadlela notata undibazi.
zizonqonqozela lo mama phofu lo mama usengumhlolokazi osalilayo zizothi thina singena indawo ekufeni kwendoda yakho asingena indawo ekufeni kwabantwana bakho la mfo ufe esityala ngenxa yalonto sizawuzibhatala nansi lesazibhatala ngayo sakhupha abantwana besikolweni bayoba ngamakhoboka angazubhatala ebhatalela uyise ityala awalenzayo xa isikweni esafika esaphila vukani bazalwane vukani bazalwane kuthetha kunjalo wavela lo mfazi wathi kanti benijika kancinci ikhona indawo endisiyaya kuyo ibanijika ithani ibanijika ikhona indawo endisathini endisaya kuyo wajika lo mfazi jonga mna mamelani uthi kuverse number 1 uthi molo tata my husband your servant umyeni wami isidaka sakho njengobusazi sifile kodwa sifa sishiya amajana nangoku bekufike unothimba ekuseni nje bezothimba abantwana vukani bazalwane principle of success hallelujah bezothimba ntoni abantwana uElisha uthi unantoni esandleni uElisha akathi izandla kubeka izandla ukuze uphumelele uthi uElisha unantoni esandleni because the record of miracles and the record of principles demands your effort or your input, even if it is little. But there must be something that I partner with you to bet your expectation. Mamelani ke uzawuthela nonithetha mina bestand today uthi lo mama andinanto wahlala ungenanto kukhona abantu ngoku uthela nawo kuno 40,000 ebhankini ndingabuza unantoni uzathi andinanto Jomakelo itu nantoni esandleni itu nantoni esandleni. The woman is responding. It is only a little jar of oil. Into encinci ye-oil endinayo. What Elisha hamba ke wena nabantwana bakho hamba kodwa ekuhambeni kwakho amboboleka i-container amboboleka imigqomo le migqomo ingazi inento le migqomo ize ingenanto mayifike imigqomo yona mayifike empty. Hallelujah. Wagqiba akamxelela uElisha ukuthi ndisebenza ntoni kwathi ngoba lona uyakholwa. The key word here is to believe. Sharp your logic. The key word here is to believe. Even if what I'm telling you sounds nonsensically, just believe. Believe because I'm operating in the jurisdiction of my calling. I'm called by God. He's a divine order with a divine caller and a divine calling. So ingqondo yakho mayingakusebenzeli ngoku kulento mathetha phikise unantoni esandleni. This woman kaba ithi ay kudala ndimbeliever lo mfo kanti obebhubhile lo mfo kubuhlungu kodwa ebengumqobo because if this woman was given a chance by her husband while her husband was still alive, I believe Bazalwane ukuthi the miracle should have happened there. Hallelujah. Molweni bantu bakaThixo. Molweni ecaweni. Athi umuntu kaThixo hamba nabantwana bakho banikini izitulo zabo bayithupha ya. Glory to God. Ifamily yakho namakhala ku level engenhla namhlanje. Ku level ohlala ealtareni kuthi kuyophika. Yizameni ngezandla.
Praise God. Just be quick. Just be quick. Just be quick. Yabona kwale into endiyenzayo ine message eyipasayo kule family. Inento eyilungisayo kweli khaya. Khana ubona sekulate nina into ba emveni kwala mzekelo siwabona amaqithiqithi kwela khaya. Uthi umuntu kaThixo instructions. Hamba uyoboleka i-containers ufika uzidwelise la ufika mna xa sezi-empty. Go and borrow empty containers. Go and borrow. It's pointless for me to be anointed and yet you don't have capacity. Hallelujah. It's pointless to be in the charismatic church or Pentecostal church that is anointed as this one, but I want capacity to carry what God is about to do. Sitting namhlanje imvula ezayo ayidingi ne-umbrella. Ifuna ube ngaphakathi endlini. Sithena leke yathinta ngo-Eliya ku-Ahabu wathi baleka. Eliya ku-Gehazi umcele no-Ahabu makakhawuleza afika endlini ngoba imvula ezayo izawuvala imilambo izawuba ngoba kungaphileki ngaphandle. Kwakuthatha umuntu owayethandiswe nguThixo. Nangoku imvula yafika wathi uGehazi noma sekwathana izonetha ngoba akho signs ziphandle. Wathi wabona inqindi lelifu. What if that should be an enough sign that tells you something better is coming on your way? Unantoni esandleni. Unantoni esandleni. Unantoni esandleni. Unantoni esandleni. Lo mfana lona ungu-Elisha uprofeta yapha kuyabonakala uba ebephethwe zizandla ezigwanzile zikayise. Kuyise lo wayethetha kanje u-Eliya. Wakhe wathi uyise phuma ekondliweni ngamahlungulu wathi uThixo ndithumela umfazi eZarefta ongumhlolokazi uba makakondle. Why Thixo uzothumela umuntu onidi kumuntu onidi? When the kingdom need versus your need. Hallelujah. UThixo uthatha umuntu onenidi amdibanise nomuntu onenidi for his own divine breakthrough and miracle. UThixo ye-Eliya ixesha lakho lokondlwa ngamahlungulu liphelile andikuthumeli kumzosi isitshebe ekuhlaleni ndikuthumela emzini womhlolokazi. Ndiyafuna uyithetha into ethi le nto yenza u-Elisha apha uyifunde kuyise u-Eliya. Xa ifika endlini yomhlolokazi ononyana oyi-1 wathi 1 King Law chapter 17 for your information wathi yintoni ndiphathela amanzi. Kuthi wafika lo mama eqokelela intsasa wakhawuleza lo mama wayokha amanzi. Uthe xa esendleleni wathi ndilungisele into etshiwayo. Yaqala ke ngoku yabanzima ngoba umnikelo ongakukhostiyo uyabaleka xa ufuna, but umnikelo okukhostayo kuba khona wathi lo mama hayi imini yokugqibela kukutya kokugqibela ndizawutyamna nonyana wam wogqiba sithabe wasithabe wogqiba sithabe. Wathi uEliya yiza nesitulo ndizotya yiza nesitulo ebena nakho mna chips lapha endlini akho mna chips apha endlini funa icakisa lento akho mna zimene chips noba sizomntwana enkosi mntanam yiza nezo chips ndiyazifuna yiza nezo chips phofu ilimile sonde lapha ecaleni kwam sonde lapha ecaleni kwam limile nesitulo khawuleza limile umphathi uyathetha khawuleza hlala. Wathi uEliya qala ngam ngoba njalo xa ufuna ubona uThixo akuphakamisa uqala ngaye. Waqala ngam kuthi wathi eqaleni kwakhe ngawathi yenzela mna kuqala ukutya nditye. Watya uEliya eqaleni komntana. Ngewayethulendile namhlanje umntana kaphokozela ngencinci. Umprofeti yathini? Kanti njengoba sitya nje umprofeti ukroba kwipoverty. Njengoba sitya nje umprofeti awuliqalekisa. Utya komprofeti uvula iminyaka. Ngewayethulendile nam ndingatrenda ngoku. Wathi uEliya ngewayethulendile. What?
Umntana ujamile. Lo tata ukhonzayo. Uyiclean iplate. Dodinga Max. Umntana ujamile. Umntana kutana tena lo. Uzoba ifood gila eka. Utaba Elia. Wathi akuphila phela kumgubo kowenu. Iselo alikuminyelelo. Iflower ngeke yaphinda yaphela. Kuthe umuntu orobo namhlanje. Kuthe ugqotha indlala namhlanje. Kuthe ugweba indlala namhlanje. Kuthe uvala imigwaliso namhlanje. Kuthe uchitha istricto namhlanje. Kuthe my God, akujakanza through ordinary. The principle of success. Yeke nento yethu ye-kingdom ningayisethi abathini ngeke bayi-understand. Ningayisezweni ngeke bayiqonde. Inendlela yayo. Ayigqiboja. Kuthi flower. Zange yaphinda yaphela kwela khaya. That woman, from being marginalized, poor woman, poverty-stricken woman, she owned a supermarket. Ye flower. Njengojisa njuntu. Hallelujah. He said that talent bazalwane. He said that talent. Into bana engase ndingatya emizini yenu. Kebene inyanga kuthiwa ndityeme emizini yamakholwa xa nipheke kakuhle manani. Hallelujah. You will see. Ungasoze uyibaqe kaloku. Yonke into ibe white, ibe zii-tablets ibe white, ibe rice ibe white, ibe i-carpet ibe mhlophe, naloo chicken ibe mhlophe. Hayibo. Tshintsha ikhala. Principles of success. Le nto ndiyithethayo iyaziwa ngabantu abadala. Xa kuzinegu kwakho kwakumiswa yonke into. Ufike bekhala abantwana belo khaya bethi zizitya ezitheni izitshela umfundisi. Yaqoqa. Inkukhu ethele kudala siyifuna. Loo nto ke lo tata uthi wanika igononda. Abayazi ukuthi abazali benesitshilelo. So kuthi xa kuthe watya lo, abantwana bethu bazongena evarsity bagrade. Xa kuthe watya lo, abantwana bethu they will own businesses. Xa kuthe watya lo, niyeke i-social media nibayeke abantu bangakholwayo abayazi loo nto ndiyithethayo. Ngoba nabo xa sinobabuza wabo amasiko baphekela abantu ababhubhayo. Bakhalela ibranti phantsi bathi bancane anibabusi kodwa ethu asibusi. Ngubani bathandekayo umuntu okhapsuka ecaweni esinzwayo ayothi yento yolanda umuntu owabhubha ngo-90. Thethe umntwana oyi-1 efamilini onamadimoni. Ndibhubha utata onesika kule ndawo, intloko yakhe imhlophe, uthi unxaniwe. Ifamily abaserhawutini abasekapa abasedurban babuye bonke kuzothengwa inkomo. Kuthiwa makalandwe. Asizibuze ezo zinto. Kodwa ezebandla zibuzwa. And ngaphandle kokuba zibuzwa abantu bangakholwayo, niphinde nabantu abakholwayo niyithengise le nto kwabantu bangakholwayo. Because awazi amasiko asevangelini. Beningashumani ke ngo-Eliya. Nisashumana bani ngo-Elisha. Bohlala mntana nesitudenti sakho. Ndizameni ngezani buyavakala le nto. Kuthiwa ekudwelisweni mamakhalane izodwelisa sisi. Thatha zonke ii-containers udwelise.
Thatha yonke ngathi icontainer apho udwelise. My Jesus. Kuthiwa ke xa ungena nabantwana bakho uvala uca. Kungangena omakhelwane. Kungaveli isihlobo nesalamane. Uvala ucango. Eminye imimangaliso ayenzeki ngoba ithi jonge kwifamily yakho urhuqa yonke uJack and Jill waselalini kanti bingadiki loo nto. Umahluko manje uxelele nansi senzeka lento kaloku prophetess ukuphi na uYesu evusa intombi kaYairo. Zangathi lali mayihambe kushiya kutata omntwana nomama omntwana ku-Anke noPetros watsho kanye wathi uYesu Talitha Kumi, which means daughter arise. Yavuka intombi ifile because eminye imimangaliso ivalwa ngontanga ndini, eminye ivalwa ngomakhelwane, eminye ivalwa zizihlobo ebangathi zisemthandazweni kanti zizoshiya into. Vale icala. Ibona uEliya emnika ioli esithi siganelele. Wathulula sagcwala sokuqala, wathulula sagcwala sesibili, wathulula. Kuthiwa le oli indaba yayo ayipheli as long as it just say empty. Vukani bazalwane, vukani. Kuthiwa as long the dishes are still empty or vessels are still empty, the oil kept on dripping, the oil kept on pouring because there was a capacity to contain the oil. There was a capacity to contain the oil. My Jesus, mhlambi namhlanje lidiza lezitsha thina mhlanje frukholo lwakho. Capacitate your faith, something better is coming on your way. I prayed about this. Agcwala waphinda lo sisi wabuya nabantwana bakhe ezobulela. Izani bantwana bami ezobu akasekho utata yena. Kuthiwe RIP phofu ushiye nebhili. Ushiye sematyaleni. Wathi uElisha wathi go and sell the oil. Ngoba man of God, xa man of God iyakucebisa. Nangecareer yakho uyikholelwa, nangebusiness idea uyikholelwa. Xa man of God iyakucebisa. Ayipheli ukubeka izandla kuphela. It this is what can work for you. Wala bothengisa le oil. Ubhatale wonke amatyala akho. Akho bantwana bakho bazothinjwa. Unomprofeti. Kodwa ke seleyo uyakutya yona nabantwana bakho nide nife. When God blesses you, akakunika insikela imesithubeni. Ukunika into ebetha kuwe bethe abantwana bethe kuzulwane. Athi uyawufa ndiyakusifelela esesine nesesithathu isizulwane sabandithiyayo. Naka eblessa ubuthixo ublessa generational. From being slaves, hallelujah, they became the beneficiaries of God's miracles. Ndikathethe abantu namhlanje selugqibile umkhathi ukuthi kuyachitheka kwenu. Uthunyiwe namhlanje umprofeti. Hallelujah. Uzothi ezingazathe qatha ngqondweni yamntu ezingazange zabonwa lisola nyama zizothi kwazilungisela abo abathandayo yena. Ngizomemezela shadayi namhlanje. Disorder, even my breakdown can become your breakthrough. When I'm hungry, it is an advantage for you to feed me. Oh, Bodla, come the Bodla, did you fool any masango? Oh, heal him about the kusa. See the God arise and let your enemies be scattered. So this is the principle. Ni right mo? Ni right mo? So those is when came to me. I'm coming in Zanabanan Bakayo Talapanta. Sitting on Kings chapter 4. Are you still with me, church? Are you still with me, church? Are you still with me, church? Hallelujah. Send it to Lilian. Next slide for the Banabapalai. And you know this girl and thank you so much. Thank you so much. Just remain there. The second miracle. Hallelujah. Lela has been a miracle. You know what? You know that? He's a matimanom gago. Go banabati kumnande. Amen.
Lo tata u-rich, lo mama u-rich. And lo ebepoor. Kodwa yesibini ba-rich. Noba ungapoor, you still need me. Noba unga-rich, you still need me. I will show you now. I will show you now. If God has anointed me, I'm a demand. Talk to poor people and to rich people. These ones are rich. Ha ekujebeni kwabo. Babona uElisha njalo. Yiza sanele. Khawuleza, fast and move. Babona uElisha njalo egqitha noGehazi. Ka uElisha akana ndawo lala. Uyathanda uThixo ukwenza ngathi sinezidingo. Kanti uvula igap for ibandla to fill the need. In order for him to bless the church, uyathanda uThixo ukwenza lonto. Hayi ngoba sinezidingo. Uyivula ngamabomo igap uThixo. Yeah, prophet. Good talk. First, number one, she perceived. As a woman, perceive. Be able to perceive. Mazu Alexandra, Mazu Paulus. Iti noba se watanga Paulo. Noba se watanga Alexandra. Imugale. Eombete tu felele kushi. Mtu wati. Kuta lo mama wati. Oba nene. Lona ngumkhonzi kaThixo. And he's not just a man of God. He's a holy man of God. He's a prophet of God. Kuta wati kai kubai bono notole. When's the meeting no myeni wakhe? What is baby? Uyamind into basimakhela igumbi ngasentla. Akana ndawo lala. Kodwa lo mama nalotana nanxa. Xa ebize i-meeting noElisha ehamba noGehazi. Wathi notata lo mama sigqibe unakhela igumbi elingasentla ukuze kushumayeleni kwakho bendawo yophumla noGehazi wakho. Xa ejika uElisha zaba yaba mandi kakhulu inhliziyo yakhe. Ngoba xa ungumprofeti awuhlala uyazi yonke into. Zikhona ezifihlwa nguThixo kuwe. Awuhlala ngoku-answer all. Zaba uphumisekile uElisha yile nto. Waphinda wajika. Wathi nidinga ntoni? Wathi lo mama asidingi into. Dinento zonke. Wathi nidinga ntoni? Wathi lo mama bendingakunyobi ngokunika indawo lala. Do not deceive me. So ndiqhatha. Kanti lo lwimi nje sevile. Ngoba indaba ziqala ngoGehazi bengazazwa Elisha. Wahleba lo lwimi nje uyise. Wathi badala. Nendoda yakhe indala qha banamntana. Wathi kuElisha engaxelwanga nguThixo. Wathiwa kulo mfazi. Wathi ndiyaziyo ngale nqalelo niyenzileyo. Kulo nyaka ngelixesha. Uyabo sithi khushivelu. Khushivelu. Kulo nyaka ngelixesha. Uyabo sithi ni khushivelu. Khushivelu. Next year this time you shall embrace a son. Wathi lo mama ndithanga suxoka. Wathi the man of God. Wathi ndiyenza nje mna uba nobe indawo yophumla. Suthi uxoke ngenxa uva kamnandi. uElisha akayiphendula loo nto. Sihlobo sam, into endiyaziyo mna ngokwelizwi likaElisha, lo mama wayekhulelwe, lo tata wayevuma esiva kamnandi. Oh hallelujah. I-principle itheni kwaba yakhela lo mntu indlu. Itheni kwaba yizane containers. Principle. Instructions. When you follow the instructions, when you follow the obedience, miracle will be evident. Hallelujah. Wabu Elisha esahlala phaa kwiShunammite ba-rich kodwa noma be-rich banesidingo abanamntana. Uthe uElisha ngoba inestori lendaba yekamela. Inantoni? Uthe uElisha saya emthandazweni ehlele ekamela ngoba abaprofeti abantu babizwa nguThixo abakhanda mayeza, abatshisa impepho, abathengisa isoil naspelithi, bahlala entabeni bathi Thixo aba bantu badinga ntoni? Ndifuna a direct word from you.
What is the seasonal word for El Shaddai now? What is it that you want to do in this church, oh God? So let me speak out what you've given me. Go to out ungane sakhula. Iza mntana. Sisteering namhlanje. Uthemele sathini? Funda. What my head? My head. Hallelujah. What inhloko yami? No. What akaphithile mntana. Woqhuba wasweleka. Sweleka now. Yeah, why confrontational no? Wabaleka FIFA. Wabaleka wayentabeni. Kuthi wathatha ihashe elibaleka. Wayekana ukugibela ihashe. Walihaka. Xa ebaleka. Wathi khawujomba ku right naphaya. Buza, is everything fine? Buza sanele. Uthi xa ebuzwa lona, uthi it is well. Iza kumuthi it is well. Gqitha kuGehazi subaleka, gqitha kuGehazi. Wadibana wesibini, wathi kunjani? Wathi it is well. Xa efika kuElisha waguqa ngenyawo. Ngamadoda. Wena ngikhe ndafuna umntana. Dadi ke ndafuna umntana na. Ayingothe enza bana umntwana. Ngolo mntwana uphinde wafa. Ngeke ndifuna umntwana. Molweni bathandekayo. I have a sense of this morning that your miracle is underway. I have a sense of this morning that your miracle is coming. But be attentive to the voice of God this morning. Abana rich ba confrontational batata. Sanifune mntana. La nto ngawuthenza ba khona ngokufile. Kodwa wathi Elisha Gehazi iza la. Jika naye abomthandazela. Ndifuna ubonisa uGehazi, ndifuna ubonisa what? Tell ubonisa uGehazi something. Ikona ndifuna ubonisa apha. Thandaza Gehazi, thandazela umntana ofile. Ngene mic uGehazi. Thandazela mic yini uvusa umntana. Awuleza nedomlilo. Yavusa igama likaJesu waseNazaretha. Makavuke in the name of Jesus. Suvuka wena. Thandaza. Ayini musi na ugcotshiwe. Thandaza. Ayini musi anointed thandaza makavuka. Yavusa igama likaJesu waseNazaretha. Makavuke lomntwana. Ithani ngelo xesha Elisha usendleleni. Ithani ngelo xesha Elisha usendleleni. Wafika Elisha wabona lo akabuya umva. Gehazi babangathi baba powerful. Ba powerful ngoba ba hotspotty. Hotspotile phila. Kuma kanza apha hotspotile. Uba ngathamba osimela. Khawuke wife. Gehazi babangagezi. Ngoba hotspotile. I-Wi-Fi too much up. Uzibone access elula ku-internet. Hotspotile. Uthenga nge-Wi-Fi, Wi-Fi. Kodwa kwafika uElisha. Wabona into ayibona kuyise uEliya. Ngoba nalanyana umhlokazi phaya eZaretha wabhubha. Uyise kodwa wamthatha wamncamisa, wambeka kuye, wabuya umntwana. Kodwa uElisha uthi noba ndiyibone kutata, ndine-system. Ndineyam indlela yakwenza. Lo mntwana ubhubhileyo endi ndicela umbeleka. Efe enje. Belekeka mntana. Ezike umnikelo right namhlanje. Ndicela umbeleka. Kodwa wathi ngeke ndimthandazele edining room. Ayilo hlobo lothandazela edining room lo. Mandiyombeka kwela gumbi abazali bakhe bandakhela lona. Vukani bazalwane. Mandiyombeka phezu komnikelo. Mandiyombeka phezu kwe-sacrifice. Ikhona iminikelo evusa into ezifileyo. Indawo othandazela kuyibalulekile. Balulekile. Yebazalwane,
ivukani uYobi sephele ngamathumba. Job chapter 42 kodwa yethuthwini yakulanda ukubingela kuyo yakulanda yesacrifice wahlala waqala umkhonzi kaThixo lithi iBhayibheli uThixo wambuyisela izinto nezalahleka iminyaka. God restored Job akamrestore ngemoli akamrestore ngemotweni wamfaka ethuthwini. What your sacrifice will speak volumes in my presence. Yabona uGehazi baze bakuthakaza laphi. Umthakazela ngenda agcine kuyo. Uthi uGehazi. Uthi Elisha. Thank you. Wamvusa umntwana. Agqiba umvusa wamsakunina nakwisa. Yabona xa sesivusa izinto kuwena sidibanisa imali ihlambe yala nayo. Sithi ubusini ngeke uphinde ugoduke. Xa ufika into zi-right because ukhona uthandiswe ngoThixo. Ukhona obizwe nguThixo. Ukhona othetha phezu kwenhloko yakho. Here is your pastor. Hallelujah. Masiyele kuKings chapter 17. UKings chapter 17 sifunda ngoKings chapter 17 verse number 24. Uthi now I know. Now I know. When uvusela umuntu namsayefile, now I know. Udala umkhokhela ukudawuda, now I know. Unishumayezile ndiyavuma, but now I know you are a man of God, and in your mouth there is no lie. What you say it comes to pass. And I'm praying for that dimension this morning. Of what has happened preaching in your life for years. You may come to the conclusion this morning. You may come to the conclusion this month. You may come to the conclusion this year that now I know I have a man of God. Now I know I have the Holy One from the Lord. Now I know. Where there was miracle of oil, Shunammite woman, and the Shunammite woman, oh my God, wamanqishi yangathi ucula ingoma ezasihlabela udibana kwaNtu Yesu esithi ukulandela msinisi wena wethithila kasi no baba nyeba ngikutela nomsa wakho nomsa asabenzela umqondiso noba ngathi El Shaddai 12 yathakatha uthi mabathethe let them talk. I know that which I know, and I cannot be moved by hearsays. I cannot be moved by naysayers. I know. I'm praying that you come to the dimension of I know, not they know. I know. I'm in that church because I know. Follow me, follow me. Jesus. May the Lord give you a miracle that will make you to follow the vision and the visionary of the church. May the Lord bring you to the upper room. Halukadama hashukada. Leparakado shekedea.
balandela bade ayishiya le cawe. Ndiyamshiya lo mfundisi. Ndifuna umthakaka. Uthi wena ndobula. Babulalela. Sinis. Hallelujah. Akona makora tonjalo. Anabibana ngakho lesiphithi ndikho lesiphithi. Nabibana ngaphithizela ndikho lesiphithi. Nindinga yaphi? Uma nisuka la ngoba mazophila akuna phakade ndofumene apha. Nithi mandiyephi ngoku? Nithi mandiyoti dethi ngoku? Nithi mandiyoti bishop ngoku? Navuya bakuthi kum masendlini kaYehova inyawo zam zafika zema vuya phakathi evekini uthi woza Sunday, vuya Tuesday uthi woza Sunday, vuya Friday uthi I was good. Masifika sime ngoku. Next slide. Masin buyela pep. Yeke. Uthetha uvuswa eshuna namayitumen. Eshuna namayitumen sa. Yavela ilali. Ibidibena nababekusemgidini ababekusepatini. Kanti khona igqwirha elifake ichief ejini. Kodwa hayi noba ngafumaneka ichief abantu balunywa kukutya kwaye ubiza umprofeti. I can't wait Mandela Park nide nibone into okubana uThixo unakho. My God, I can't wait to see Cape Townians zishiya amabandla zishiya indawo zisixa siye kuye kuyalunga. Malibonke kuthiwa kwashiya bonke abantu kwashiya namazangoma namaxhwele kwathi ukhona umuntu kaThixo apha eSamaria kwathiwa makuye kuElisha. Wafika uElisha wathatha nje iqhawe waliphosa ekujeni waliphosa embizeni lokufa wathi ningayithinti le mini yitshani le mini. Kuthiwa the death escaped. Kuthi ukufa kwaphepha ngoba uthanjisiweyo uthethile. Ndizophephisa ukufa nasefemelini yakho nasebomini bakho. Ndizophephisa nemigodi kaSathana ayombele wena nebandla ayombele wena nabantwana bakho. Ndiphowe ngumisele makungene yena oqhekeza ihedge inyoka mayilume yena. Death in the bodies. Mhlawumbe your pot is your family. Ukhona ukufa ungaqondakaliyo wena khaya. Let that death escape. Let the snare be broken. It is found escape in the name of the Lord. You are like a bird that was trapped. But today I'm here to break the net. I said all the net, all the hooks of hell, let them be broken in the name of Jesus. I decree and I declare. Death in the body. Next slide. Cognitive Barcelona. Belongs an application to the text of the text. How do we then apply what the Shunammite woman did? My God. What the widow of Zarephath did. It oftentimes God uses crisis to reveal his glory. Amaxesha amaninzi ingcinano esibakuzo uThixo ufuna uchila uqaqawuli bakhe. uThixo ufuna uzenzele igama ngesiganeko. So hayi zonke iziganeko zivela kuSathane
zikhona ezivela kuThixo ngoba uThixo ufuna uzenzela igama. Because I'm a learned preacher in my own way. If you read the book of let me give you a reference. John 11:4. Uthi Yesu lesi sifo sibulele Lazaro asiyelele ekufeni. Kodwa lento imalunga nokuba kuveze uzukulu kaThixo. Yewethu ayonto yonke into okuyo eveza uSathana. Enye it has been orchestrated by God. Uthi xa ungena ngaphakathi uthi ndandisengqingweni ndamemeza kuYehova wandinceda wandibeka endaweni ebanzi. Igedala lami Nkosi andikho ika engasuka ithi nalento umuntu kum ukuthemba uYehova kuko okulungileyo kungathenjwa abantu. Uyangena emgodini ngoba uThixo sithi bisa mna ngemini yembandezelo ukuze ndikuhlangule wena ndisukise. So God uses crisis to reveal His glory. The second lesson that we can learn from these women, the widow's faith had no alternative when she approached Elijah. Remember, according to James, a double-minded man must expect nothing from God. Sukuza apho namanye amacebo. Yiza apha uthi Thixo uba ungihlangula khoba nomhlanga. Uba undinceda khoba nomnceda. Sukutuze apho uzotesta amandla yazi bakhondo sekhalithe side B. Uphodla idangathi uphuma kwakho ngolwesibili uphakuye. Sodibanisa into ezingadibaniyo. Ubukuphodla idangathi khawuhlala phaya. Xa usekuthixo izapho ngenaldo